kas teate, kes on Eesti kõige lühem näitleja? Pakkuge! Hallo Kulvits! Ei ole! Eesti kõige lühem näitleja on Jan Uuspõld. Sellepärast, et tal on putid kohe silmade all. Need ei ole mul muidu joomisest, need on mul sünnist saati. Nüüd viimasel ma olen tihemini hakkanud arsti juures käima, sest ma tahan ka sportmiseks saada. No ma tegelikult olen juba, aga arst on mul natukene sellkene, kuske vanem mees, nimistu ei ole tal pikk, ma olen tal ainus patsient. Ma olen tal nagu halastus patsient ja niimoodi. Ta on ise Lõuna-Eestis muidu. Eelmine aasta tal oli veel 10 patsienti, aga need kõik põgenesid ta juurest ära, sest see arst tahtis enesetappu sooritada ja ta ei saanud sellega ka hakkama. Ja siis kõik läksid ta juurest ära. Sa ei saa usaldada arsti, kes ei saa enesetappusega ka hakkama. Aga mina siis jäin nagu valetsusest kuidagi tema patsientiks. Ja siis see ükskord andsin analüüsid tal ära ja lähen tema juurde. Arst vaatab nüüd analüüse niimoodi. Tead sa, Jan? Ma ei osta sulle diagnoosi praegu panna siit vaadates niimoodi, aga ma kahtlustan, et asi on alkoholis. Ma ütlesin tälle, et ära muretse, ma tulen siis homme tagasi, kui sa oled kaineks saanud. Ja. Kui mina jätsin joomise maha, vaid siis ma hakkasin ratast sõitma. Mis kõige kallim ratas on, mida kõik ihanevad, kõik tahavad saada, aga igaüks ei saa? Pirarello! Jaa, täpselt, sinna ta on ka üldsele. Mina ostsin omale ka Pinarello, kõik viimase, noh, nagu noh, teie neid ei kohta väga palju, aga mina käin ju terviseragadel ja seal on ju näha need vennad. Need on näha viimase peal varustus. Kõik on viimase peal, aga kiirust ei ole, midagi ei ole. Aga vend on saad aru kunn. Ma jätsin joomise maha, ma olen sportlane, ma olen nagu Jaan Kirsigu. Ja siis ta mõtleb, et tema on kuidagi tõstetud seisuses tänu selle peale, et ta on Pinarello ja siis mul naine jalutas rannaga Arku metsas seal. Mankritega, kõrvuteks oli lastega. No loomulikult naised tahavad ju juttu ajada. Üks mees oma mountain bike'iga ei saanud kuidagi sealt mööda, siis näitas naistele niimoodi. Naine ütles, et kuule, mine koju tagasi, tee üks asja enne ära, siis tuleb äkki mõistust rohkem peale vähe, eks ole. Et vaata, mis mu point on see, et alkohol on tarkvad inimeste jook, niimoodi öeldakse. Aga minu mõelest ka jalgratas on tarkvad inimeste sõiduvahet. Nii palju tehakse tänava pildis jalgratturitele häbi, et see lihtsalt kohutab. Millegi pärast tänapäeval inimene mõtleb, et kui ma olen jalgrattur kõik, siis ma olen kuidagi parem kui teised. Mul sõitis Kalamajas, see on see Habemega hipsterite keskus. Mulle sõitis seal jalgratas otsa, kõnni tee peal, nagu korraliku paugu sai. Ja siis see jalgrattur vaatas mind siukse näoga, et mis toimub, jäid mulle ette silma. Ma pidin veel vabandama ka, et ma ütlesin, aitäh, et te mind õnnistasite, püha jalgrattur. Ja need on tõesti tarkad inimeste jook. Muide, kui natuke alkoholist veel rääkida, siis te olete autoga enamuses täna või ei ole, või jalgrattaga. Jalgrattaga on minu mõelest ka. Nüüd ma võib-olla hakkan väga lulli juttu ajama, aga ma lihtsalt vaatasin numbreid. Lõin statistikat natukene kokku ja ma avastasin, et liikluses tänapäeval liiklusõnnetustest 30% põhjustavad joobesjuhid. Seal oli üks ka joobes jalgratturid. Aga kainejuhid põhjustavad ju 70%. See on enamus. Põhiprobleem liikluses on kainejuhid. Ta on kiiresti midagi teha, numbrit räägivad ise enda eest, eks ole? Vaat, mis on statistika? Statistikat sa alati kasutada. On vaja viida rohkem lüüa, siis tood selle statistika välja. Vala, väga õige, vala. Jaa, vala välja. No nii, kuulge, kas see spordimaailmas on ka jalgrattaste maailmas? Kas seal juhtub ka, tuleb põlvkondade konflikt peale? No tuleb noor põlvkond järsku ja ütleb, et nii,
vanurid, onuinod, tõmmake vasakule. Teete lollid ja ropud, ei tea mitte midagi. Spordimaailmas nii ei ole. Spordimaailmas on ikkagi vanem, on autoriteet. Aga kahjuks vaata päris maailmas, ma lihtsalt vahendan teile. Seal tekib põlvkondade vaheline konflikt. Ja see peaks jama osalt öeldes. See on täitsa jama. Et tulevad noored, ütlevad vanadele, et te olete lollid ja kus üles vanad võiksid, noh, kas tead, porisevad, eks ole, enne ka sääse põlvinad kuulnud. Ma arvan, et spordimaailmas ongi niimoodi. Aga tavaelus on niimoodi, et vanad, selle asemel, et noh, lasta noortel ennast tühjaks jaurata, hakkavad vastu sõimama. Ise olete lollid. Noh, ometi vanad võiksid mäletada, et nad ise olid ka noored korras. Mis mõttega sa sõimad neid vastu lolliks? Ja ega mina lõpuks ei tea, kummad lollid on, kas noored või vanad. Aga minu jaoks pani selle asja kõige paremini paika üks Muhu filosoof. Ja Muhu filosoofi nimi on Ivo Linna. Te kõik teate teda. Ja Ivo Linna Muhust ütles niimoodi, et kummad on lollid või? Vastus on väga lihtne. Vaata. Noored arvavad, et vanad on lollid, aga vanad teavad, et noored on lollid. Kusjuures noortele natuke teistmoodi huumorimeel ka ma olen tähele pannud. Ma ei arva, et noored lollid on. Minu mõelest neil on lihtsalt huumorimeel on teistsugune, sest vaata, kui mina sündisin, siis oli ju nõukogude aeg. No siis paljud mäletavad, nõukogude aeg oli. Nõukogude ajal Eesti oli okupeeritud Venemaa poolt. Nii. Nõukogude ajal oli niimoodi, et need mõtted, mis Kremlist öeldi, käski meid ka samamoodi mõelda. Aga vaat, meid ei huvitanud see siin. Me näitsime Kremlini niimoodi. Ja me pöördusime oma kirjanike poole ja kirjanikud hakkasid päris mõtteid kirjutama ridade vahele. Eks ole? Aga tänapäeval, sina oled noormees, kas tänapäeval on ridade vahel midagi kirjas? Raamatus. Ei ole. No, täpselt. Tänapäeva noored loevad täpselt nii nagu on ja nii ongi. Nemad ei ole seda ridade vahelt lugemist õppinud. Aga meie omal ajal me olime sunnitud ridade vahelt lugema. Sellepärast, et õpetajad ju valetasid meile, kasvatajad valetasid, emad-isad valetasid, kõik valetasid. Mina, kui ma väike olin, ma arvasin, et minu ema-isa on kõige lollimad inimesed maailmas. Või näiteks meie ajal, kelleks kõik poisid enamusest saada tahtsid? Kosmonaudiks. Kõik tahtsid kosmonaudiks saada. Sai siis keegile. Ei saanud. Aga lasteajas oli neid niimoodi, minu rühmas näiteks. Kui oli söögipaus, mingi pudru panti sinna kaussi. Ja no see pudru oli nõukaaegne söök oli mõtlen lihtsalt ära. Pask. Vabandust selle väljenduse eest ära. Aga see ei ole minu sõna. Esine Rock Summer toimus siin samas. Ja Sleepers laul ja ütles enne siia tulekut, et me oleme Nõukogude Liitu justkui. No küll Eestis oleme Nõukogude Liitu. Me ei teadnud sellest mitte midagi. Teadsime ainult seda, et Venemaal on kõik pask välja arvatud kusi. Okei, vabandust. Aga igatahes seal lasteaias siis oli niimoodi, et meid kästi seda, paska süüa. Me ei tahtnud. Ja siis kasvatajad hakkasid üks lippe välja mõtlema. Kasvatajad teadsid, et kõik poisid tahavad kosmonaudiks saada. Ja siis tuli kasvataja meie juurde niimoodi üks. Noo, kas ei taha putru süüa või? Ei taha, jah. Aga kas sa kosmonaudiks tahad saada? Jaa, tahan. Vaat kui sa sööd putru ilusasti ära, siis saadki kosmonaudiks. Sai siis keegi või? Sittagi me saime. Minu laste, see valetas see kasvataja lastele lihtsalt suud silmad täis. Tolle ta oli ilmad. Minu laste ja rühmas mitte ainsatki kosmonauti. Kõik on parmud. Ma ütlen muide vahele ära, et mina olin ise realist. Mina ei tahtnud kosmonautiks saada. Mina vastupidiselt kõikidele teistele tahtsingi saada parmuks. See kõlab naljakalt, aga see vastab tõele. Ma võin natuke seda põhjust teile valgustada. Mina olen ju sündinud Hiiul. Teate võibolla, kus on Hiiu pubi? Võtta, selle vastas on üks väike lillepood, üks roheline väike puumajakene. Võtta, see on minu sünnikodu. See esimese vabaduse ajal minu vana vanaisa Alfred Uuspõld ehitas selle poekese sinna.
ja tegi sinna oma tõesti kohalik kõrtspooldi. Aga siis, kui koll üle piiri tuli, siis võitis see poodu ära, vana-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